Сентябрь аказы школа хитсу Апсны районқу зигирқланд зылшара көпку үне жүйік ахучкварзы амобил туймадара мобайл ирзана хуйтычи до шураква. Ярубас хамта сирыртета школачы хымпада иртаху арзагат муругаква. Зылшара көпку ахучквар губзира айхпра завинткара центры хабы Виолетта Гагулияб хайлхойт, а таашырзы ушыз хырак дзабзио. Ария центра хисычны нукуйт а таашар хучкварымана, а специалистша шлым харыла изнеуйт дарбан залака хучам. Изларыл шуала и губзира айхпра яцхрауйт. هرا لخنم حي دار يتبو بحر خطفو أيام موبايل ناس كبري центр خزرتز يتبو بدود زني قشتز زي هزن بزيوب شكلا هرا ليشيني أحسود أخوشكا يراخ مرود يراخ زيجيقو. صحشا بريا центр نقص قط الجبزيرة هاي يخدوا بريا سن يتبوا بدود زن راس يستخبوا بريا центр أساس ناس كير نه خوشكار جوار لختيت يتبوا بدود زن هراسها. Ацарашух шуцала гамта заре центра джейза за хучкварза и мёвган, а кечак шизлахуз арлахшихрат гуларафа. Ялагу ацарашух с дерзихен تقدو عمو يزبشز كاكو نابخن زي زبشن يقحتز أحمت خوشكوا أقول راح قويت يروخبها ياسي بشغل عدلرا زنكم كوا أحت خيتر يبي دات سنتر زحوا خيتر خيتيجي أمش يرى نحكي بشيء مفسد يشوف ويبش خمار ودي تشود Аси пшиха усмев годкоречка араховкы сямуп, дара хучкваргуала араш тыхранавсенге, уртыртаашаге шлым харада, тхыра арады шнымху рейлер кара. Амрам чипха бислан джинжал, апсутили хопшра.